Зуда езаш ца хилча, 10 бахьана дуй боху. Цул доккха бахьана дац, 10. Я, масала, зудчун цӀийнда ца веза, цул доккха бахьана дац айхьа. Ца еза аьлла, я ца веза аьлла, 10 мегар дац. Нагахь санна цӀийнден шен зуда ца езар бахьана долуш, цо цуьнца нийсо ца лелаяхь, и цуьнга хьош вацахь, ца хьажало-кх цуьнга, цуьнан хьакъ дӀа ца дало цуьнга, и ца езар бахьана, тӀаккха 10 мегар ду. Или, масала, зудчунна шен цӀийнда ца везар бахьана долуш, цо боху ца до цо, и ца везар бахьана долуш, цуьнан муьтӀахь хила лууш яц и. ТӀаккха дона ша 10 ала мегар ду цунна. Цуьнан бух хӀун бу вай аьлча, имам Бухарис дийцина хьадис ду. Сабит ибн Къайс бохуш, Делан Элчанан цхьа асхьаб хилла. Цуьнан зуда йиъна Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, – аьлла, – ма аӀтибу Ӏалайхи фи хулукъин ва ла фи динин». И шен цӀийнда вац, аьлла, цхьа а сакхт дац хьуна цуьнгахь, аьлла. Динехь а дац хьуна, гӀиллакхехь а дац хьуна, аьлла. Хаза гӀиллакх долуш ву хьуна, аьлла. Дин, Ӏибадат, Далла муьтӀахь хилар дика долуш ву хьуна, аьлла. «Валакиннани, – аьлла цо, – делахь ша, акрахул куфра фил ислам, бусалба а йолуш керстанал ца деза шена», аьлла. И бохург ду аьлча, шега цо цхьаъ де эр ду, ша цуьнан муьтӀахь хила езаш ю. И ца везар бахьана долуш, ша цуьнан муьтӀахь хила луур яц. А уьш цуьнан дин агӀор ала хӀума дац хьуна шена. ГӀиллакх агӀор цуьнан ала хӀума дац хьуна шена. 10 алахьа ша цуьнга, аьлла. Везаш ца хилла и, дог чуьра дӀаваьлла цуьнан иза. И дог чуьра цуьнан дӀаваьлча, цуьнан муьтӀахь хила луур яц аьлла. Ца хиларна кхоьру ша, аьлла. МуьтӀахь ца хилча хӀун хуьлу? Къа хуьлу тӀаккха. И къа ца дархьама, 10 алахьа ша цуьнга, аьлла.